Tuto a posto? Sì, sì. In sete! Dio merda, Dio merda. Arbitro! Mamma mia! Dio porco, ma... Ma dai, ma arbitro! Vai, Albi, vai! Se vede che lui Sì, l'ha tachetada sulla gamba. Quel lì va soto, va soto.